Hi guys, hope you're all good and welcome to my very first episode of Life Moments with Ziyanda Tshangana. All right? Okay guys, so on Facebook I posted and I said, okay, I'm looking at the wrong camera. I posted on Facebook ndanicela that umntu should ask me anything that you want to know about me. And yeah, definitely you guys did because kaloku nina niratadidaba. So yeah, you did ask, so I'm here now to answer some of the questions that you guys were asking. Ne? Okay. We will have two episodes or two parts of this whatever moment or whatever. We'll have two parts of it because there was quite a number of questions that you guys asked. So sizophendula isiqendu sokuqala, then siphinde sibe nenye part which is going to be our part 2. Okay? Now, let us start. Oh, hey. Uandisiwe Endi Mtasa. Sorry if I pronounce your name or your surname ngendlela engeyiyo, ndiyaxolisa guys. Yeah, ndiyaxolisa. Andinayo enye explanation endizoba nayo. I'm just going to say I'm sorry. Who is Ziyanda Tshangana? Who is Ziyanda Tshangana? I mean, like, okay. I followed you after seeing your videos. Ucula kamnandi. You are so anointed. To God be the glory. Kodwa, I don't know your background. I would like to know who you are besides the brand I followed. Okay. Who is Ziyanda Tshangana? Who's Ziyanda Tshangana? Who's Ziyanda Tshangana? Okay, andisiwe. uZiyanda Tshangana nguZiyanda, igama nguQwane isurname yakhe. Then yeyomtshato le kaTshangana. Nibona ndihamba nayo ndibaleka neyomtshato. Other isurname yam nguQwane, and then ndatshatela ke kwaTshangana. Ndinomyeni, ndinabantwana abathathu, 2 boys and 1 girl. Ndisindisiwe, more than anything ndisindisiwe, and I love the Lord kakhulu. I think you guys have asked, sorry about that, you guys have asked questions that are similar, yabo. So omnye mhlambi uzawufilisha okanye uzawubona yakhe ingamentionwanga apha, mhlambi afilishe into yobana yakhe ingathi ayiphendulekanga. Cela umuntu amamele because some of the questions asizifakanga because they similar, uyabo, qha zibuzwe ke ngendlela ezi different, of course. Okay, yes, bendisaphendula kuZiyanda Tshangana. UZiyanda Tshangana nguZiyanda Qwane Tshangana, intombi ezalelwe eTsomo kwilali yakuGxwalibomvu. Isindisiwe, itshatile, inomyeni ogama lakhe nguAphiwe Tshangana. Inabantwana abathathu, uQhama, uLuniko kwakunye noIvakele. Uyakhonza uZiyanda eDivine Life Restoration Center under Bishop and Lady Bishop Mngxaso eQueenstown. Yes, ntoni kanene enye ndingayiphendulanga kulo who is Ziyanda? I hope ndikuphendule sithandwa sam. Yes, that's my background. Okay, let's go to question number 3. Where are you from? Do you have any siblings? Parents? Question mark. How do you handle abantu abakubona endleleni bacele ipics ube mhlambi ungekho right lo day? Much love for you, ke sisi. Much love for you too, Palisa. I'm for love, so ndizawuqala ngale yothando kuqala. Much love for you too, babes. Where are you from? Okay, as nditshilo on the previous question, ndisuke eTsomo, kwisithili saseTsomo, kwilali yakuGxwalubomvu. Do you have any siblings? Yes, my love. I have siblings. I've got abantwana from my mother's side because my parents were not married. So I've got siblings from my mother's side. I also have siblings from my father's side. So yeah, let me not count. Zasendilibale mhlawumbi umntakatata oyi-1 ndibe sengxakini, uyabo yena kuba kutheni ndingammentionanga. So yes, I've got siblings from my father's side, and I also have siblings from my mom's side. What was the other question, Ganen? How do you handle abantu abakubona endleleni bacela ipics mhlawumbi ube ungekho right lo day? Okay. For my people, okanye for people that love my ministry, ndithi noba bendingekho right, but once I meet up with someone, mhlambi, hi Ziyanda, ndiyakwazi from Mhlambi ndazi ingoma yakho okanye from Facebook or ntoni, uyabo? I immediately, guys, andinibhanxa, immediately ndivele ndibe right. Nothing, there's nothing that brightens up my days like seeing people that appreciate my ministry, seeing or meeting people that love me for my ministry, people that love me for my character, people that appreciate my ministry. Because ikhona nento yobana umntu ayithande nje iministry yakho but angayi-appreciate, ikhona umntu ayi-appreciate iministry yakho but angayithandi, yabona? So when I meet with people that abathanda umculo wam, I make sure into yobana ndiyalenza ixesha for yena, noba bekusithiwa ndiphazanyiswe yintoni, uyabo? In fact, abantu bam ngabona bandenza ndiye ndibe right noba bekukho ntoni endiphazamisileyo. Because umzekelo, mna I would go to church ndiyi-hurt, okanye mhlawumbi ndibhidene nomyeni nam apha endlini, sine-misunderstanding, but once I get to church ndiyilibala yonke loo nto leyo, uyabo? So when I meet with people abandithandayo, people that appreciate me, people that appreciate me as a person, people that appreciate my ministry, people that appreciate my character, yabo, iphela wonke lo mgowo sana. That's what I'm trying to say. So yes, I go for pics, andina-problem, yabo. Noba umntu udibana nam ndikweyiphi imeko, ndiba right for laa mntu ngelaa xesha. Usophinde ke mhlawumbi umgowo ndithi nkxi, okanye njengoba ndidibene nomntu ondithandayo, ufumanise into yobana ndithi going back to emotweni okanye going back to wherever bendisiya khona, ufumanise uba sendi-right, uyayibona? Yes. Question number 3, buzwa nguZandile Zen Chotho. How was your childhood? Ukhulele kubazali abasindisiweyo? Okay, i-childhood yam, yo, it was rocky. It was very much rocky, I don't want to lie. It wasn't good. Mna ndikhulelanga kwifemeli e-rich okanye ifemeli that has everything figured out okanye, yabo. I'm from a very poor family. Ifemeli yam was very poor. I'm from a very poor background, so andingomntu unothi hayi ndikhule mna yonke into ilapha, uyayibona? I hope ububuza ngolo hlobo uba how was my childhood. Ukhulele kubazali abasindisiweyo? No. In as much as uba ndikhulele kwifemeli emaziyo nemthandayo uThixo, nemaziyo uThixo, but babengasindiswanga abazali bam. Utatam actually intsindiso, he got it from me, uyabona? Intsindiso utata uYesu wamamkela ngenxa yam, because yaba ndim owafika wasindiswa. Kuba ke ndikhuliswe zii-families eziyi-two, ngohlobo lobana ndikhulele from my mother's side and then went to Cape Town to stay with my dad, yabo, ndisesemncinci ke, during my teen days I think, ndayohlala notatam. So from my mother's side bekukhonzwa, besizikhonzela etshetshi kumandi, but I cannot say besisindisiwe. No, besingasindiswanga. Then went to Cape Town to my dad, ndafika ndakhuliswa ngutata ke ngoku kakhulu ixesha elinintsi. With my dad, utata wayengasindiswanga naye, ndandizikhonzela mna, ndizisindiselwe mna. Then utata got saved along the way. I hope answerishekile ke, mazandizandi. Uyamkela Kamteni Angel. How old were you when you got married? Niyazithanda indaba. Okay, when I got married, baby, besinangaphi na nemntu wam? I think I was 27 when I got married. Yes, because yeah, I'm 37 ngoku. Yeah, so I was 27. Yes, tshate ndine 27 years. Kidibone Mahlangu, how did you get where you are now? Ndiphikane, guys. How did you get where you are now? Inoba ndiphi na kanene na bethuna, ndiphi na? Jokes. Okay. Yho. It was through ukuncedwa nguThixo nokufumana ke abantu. Let me say abantu mhlambi bohambo lwakho. Uyayibona laa nto yodibana nabantu bohambo lwakho? I think ndancedwa nguThixo wandi-aligna with people abazi-destiny helpers zam zelaa xesha loba kufuneka kwenzeke loo nto funeka yenzekile ngempilo yam. Okay, mandiqale ezantsi le question yakho because I don't clearly understand uba undibuza in which context, but let me try and answer you. Okay, mna bendingumntu mos ngosenditshatile ke, ndisindiselwe, bendingumntu that would sihlale endlini, umyeni amadlala i-keyboard, I would minister, post on Facebook, ndifumane ii-likes zam ezimbini, ndixole, ndibe ne-stress xa ndingakhange ndifumane neyi-1, but ithi xa ndisithi 2 ngaloo mini kufumanisa uba ndifumene 5, 10, 15, 20. Hayi ke, xa ndifumene 20 ndandive nqoma ndiklokile u-life, uyayibona. So I would sit apha kwezi sofa zam. I'm sure senizazi ezi sofa. I think nobradlows ufuneke ndibonelele ngoku ngesofa, because sana ezi sofa ziyathengwa ngenxa yam. So I would sit on those couches, minister, ndi-worship-e, share on my Facebook. Ndandingabi nayo ne-page at the time. I remember ndandisene-personal account. I would go live on my personal account, ndiministarishe, ndifumane ke loo 10 likes wam, ndibe grand, ndilale ndixolile because ndiyenzile into uThixo athe mandiyenze. Then at that moment I remember kukhona ubhuti ekuthiwa ngu-Aviwe Gqomfa, who is a good friend of mine. U-Ave would always say, "Khawuze manisenza noba yi-single." He would have those comments. I know he was one of the people that would always comment xa ndisenza ii-videos zam. He would comment, "Khawuze manisenze i-single. Hayi bo mfondini, ucinga ntoni ngale single?" Yabo, he would ask me such questions. And at the time mna ndangenayo ingqondo yento zezi-singles neentoni neentoni, because I was honestly, I was scared of the industry. I was really scared, yabo. So yayingekho engqondweni yam into yemirekhodo neentoni. So I remember ke this time I did a song ethi "Kodwa mina bengiya kumfuna uThixo" katata uAndile kaMajola. Then I posted it on YouTube. Actually, my husband posted it on YouTube, and then on our YouTube channel, and then it got about 220,000 likes. Yho, ndaqonda, hayi, 220,000 likes, hayi, ndiyiyo yona into endiyiyo noba ndiyintoni sana, soze kaloku, because ii-videos we were like, we usually posted videos on YouTube and ufumanise uba mhlawumbi you'd get about 1,000 likes, 2,000, 3,000, but ukuhamba ndiyofika ku-220, I was like, "Hayi bo sana maziya, 220,000 likes." So okay, I took a screenshot of i-video, and actually not the actual video, but i-likes ne, yeah, i-likes ne ntoni baby, ne-followers, yabo. Ndathatha i-screenshot and I posted on my Facebook, and uAviwe commented. Yo, I would forever appreciate that guy, yabo. Aviwe, I will forever appreciate him, sham. I don't want to lie, I will forever appreciate that guy. UAviwe commented athi, "Yo," he wrote something about, "Yo mfethu, you are going far," but something that was motivating me. And then wa-tag-a ubhut Sam Ngonyama. Then he said, "Bhuti man, akho nto unoyenza ngalo mntu." Apparently he even took that screenshot that I shared on Facebook, wasithatha and sent it to Sam via WhatsApp, because I remember Sam telling me about it. Okay, uSam Ngonyama ngubhuti lo uyi-producer yendomiso yethende. So uAviwe ke wathatha screenshot, wasithumelela ubhut Sam, and then ubhut Sam contacted me, we spoke. Wabe sitsho ke, and then it was during COVID, so wabe sitsho ke into yobana he wants me to be part of Indomiso Yethende, to be part of a group that he was still planning on starting, or he was still planning to start at the time. So wathi ke he wants me to be part of it. So am I available? Ndazi-availa ke, and then that's how I got to be andaziwa mani mna, I don't want to say to be known. That's how I got to be in the industry. So we recorded ke our first album as Indumiso Yethende. I formed part of the group. We went for recordings. Then sarekhoda ke, ndacula uAngingedwa, and then that's how a lot of people got to know me or got to know my ministry. I hope ndikuphendulile, Gidibone. Moving to another question. Hi Ziyanda, okokuqala ucula kamnandi and uyathandeka, sithando sam. Thank you. Thank you, my love. Thank you so much. Mna ndicela ukubuza, besides uthengisa ipolisi, ukhona omnye umsebenzi owenzayo? Like, do you have any qualification? I don't have any qualification. I'm a university dropout. Ndandisenza human resources management, nda-drop-a out, ndarejistarisha eMancosa, ndiqhubekeka nale HR. Ndayenza nje unyaka. Xa ndifuna uphindela the following year, Ndabe ndingenamali ye-registration and all that. Ndaqomba mandisincame isikolo, inoba ayonto kumele uba mna ndiphumelela ngayo. Ndababusincama. In as much as uba ndingasincama, I still want to go to school. If ndingaphinda nje ndibe right financially and otherwise, I would still go to school. I'm still contemplating on finishing my studies because nam andingomntu uthandayo uba ndibe kwi-industry ndibe ndingena-qualification, because I've seen a lot of people that inspire me a lot, like obhut Ayanda Ntanzi. U-Ayanda is a lawyer, yabo, by profession, besides into yomculo. So he's one of the people that inspire me. So he's one of the people that made me to think of ukugqibezela isikolo. I would still love to go back to school. Buthe ngicula kamandi. Thank you so much. Okay, then uThando Mbele wabuza mina mangina umbuzo, nahlangana kanjani nobaba uTshangana? Okay, mandiphendule umbuzo wakho oqala. Yho, she's got a lot of questions. Nahlangana kanjani nobaba uTshangana? Ubaba uTshangana lo ngumuntu wam, myeni wam. Okay, we met at church. Sadibana ecaweni nomyeni wam. He was the keyboard player and I was a worshipper, so that's how we met. Sadibana ecaweni. I think mandiphendulile mntu wam was the question. That's how we met, my love. We met at church. As ubungumntu omtsha, how did you know it was time to transition from singleness to marriage? Obviously, when he proposed, that's when I knew into yobana okay, now ndisuka from being a single person to umtshathi ke sana, to umtshathi. So that's how I knew, uyabona. It's not like kukho into oyivayo. No guys, mna I won't lie to you ndithi kukho into endayivayo ngaphakathi isitsho uba no, funeka nditshatile. Itshisa le nto. Ndaxa ndilele ndimane ndithi xa ndilele ndizibone ngathi ndilele nomntu apha ecam kwam. No, ha guys, I won't lie and I won't say ndava kutshisa emqolo then ndayiqonda. A-a, ndandive nix. I knew the day I was proposed into yobana okay, so now it means ndizoba ngumntu ongumama. I'm no longer a single lady, yabo, ndizoba ngumntu ongumama. That's how I knew. How did you know uba utata uTshangana is the one? Mna guys, I believe in love. Umntu ondithandayo ndiyamazi, umntu ondithandayo ndiyambona. So ndingumntu who believes in love. Umyenam, more than anything he could show me, he showed me love. So I knew from there uba andizuthi hayi ndandifuna i-man of God, a man after God's own heart, ntontontonto. No, wandithanda umyenam, nam ndamthanda, uyaqonda. So I knew into yobana nguye. Then kwangona ndicinga uba oh kanene funeka lo mntu athande uThixo, funeka emoyika uThixo. Then ezo ke ngoku ziyaba zizinto that I would say zaba zii-benefits, yabo, zothando lwakhe for mna nothando lwam endandinalo for yena, endizenalo nangoku oluphuphumayo, mntasekhaya. So yes, that's how I knew uba he's the one. Wandibonisa uthando, and uthando bethunana olaa thando loba ungathi umntu uyakuthanda njengomlomo, like umntu umbone nyhani uba umfile. Do you know that when someone loves you, even when they say they love you, uyamva uba lo "I love you" okanye lo "ndiyakuthanda" unyanisekile? Uyakwazi uyiva loo nto. Qha we just, excuse me, we turn a blind eye on some things, singafuni ukuzibona ngale ndlela ziyiyo. Ufumanisa into yobana ngoku umntu esithi "ndiyakuthanda", uyambona loo "ndiyakuthanda" uba ha mani unesolotyana, but wena uqine into yobana hayi, uyandithanda ubani. And then ube hurt along the way ke ngoku xa sengasaphili up to laa nto ebeyithethile kuwe. So umyenam showed me love. He gave me love, yabo, and love that I deserve, that I believe I deserve, yabo. So yeah, that's how I knew he was the one. Tips on how to keep your prayer altar burning. Uyayazi uba impendulo yale nto yale question ikwalapha. How do you keep your prayer altar burning? Your prayer altar burning. I-prayer altar yakho ukuze ihlale ivutha, you keep it by praying. Ayikho enye indlela, because awukwazi uthi ikhandlela uze lilayite funeka uqhwitshe umatshisi ulilayite, kodwa uzawuliyeka lihlale phaa, kodwa uyalazi uba funeka lilayitiwe. If you know into yobana for ikhandlela uba malivuthe funeka uqhwitshe umatshisi ulilayite, if awuqhwitshi laa matshisi alizulayita ikhandlela, but if uyawuqhwitsha umatshisi ulayite elaa khandlela, then elaa khandlela lizawuhlala livutha. I'm not sure if I make sense, yabo. So to keep your prayer altar burning, one needs to pray. Ayikho ke futhi enye i-tip that I would give you. You keep it by praying, yabo. Indaba yokuthandaza goes a very long way. You pray even when you do not feel like praying. The Bible says uma sesingasakwazi ukuthandaza, ithi uMoya Oyingcwele uyasincwinela ngezincwino ezingathethekiyo. Abanye abantu kufumanisa into yobana xa efilisha like not praying, umuntu uzawuvela angathandazi altogether. Sentsho uba noba uthethe ntoni kuThixo, uThixo uyeva. The Bible says the Lord's hand is not sure that he cannot save, nor his ear heavy that it cannot hear. UThixo uyeva when you speak to God, noba uthethe one line. Ungakhohliswa ngabantu abazawuthi mhlawumbi hayi, funeka wenza umthandazo omde for God to hear you. UThixo uyakuva, uThixo uyakuva. So in order for you, mandinganyuki ndingavuthi, in order for you to keep your prayer altar burning, you need to qhwitsha or to vuthisa your altar by prayer. Get my point? Yes, my sweetheart. I hope I've answered everything that you've asked. Then fundiswa amagala kanqa kule industry kuyo, ii-challenges odibana nazo uzinqoba kanjani ukuze uhlale unguZiyanda, and wenza njani ukuze kwifemeli yakho uhlale kumnandi kuthethwa? Kule industry endikuyo, challenges mna ndizinqoba ngoba ndibe nguZiyanda. I am me and I will forever be me. I do not fake anybody. Loo nto indenze indiminimizele ii-challenges ebendinodibana nazo, because I'm not faking anyone. Mna, this is me. I give what I am. Ndikhupha le nto ndiyiyo, ndinikeza le nto ndiyiyo. This is me, so andijongi komnye umntu. And another thing or one anozenzela ifavor ngayo yokuthi azinqobe ii-challenges of the industry kukuba ube ngumntu ohleli nje, ube ngumntu onothando. You know, when you're full of love, you always give out love. I-industry iza kuchallenge if wena ufika nayiphi ke industry. I'm not specific, yabo, I'm not talking specifically about the gospel industry. Noba yeyiphi industry, ubuza ufika ungene izinto zayo okanye mhlawumbi uve iinkcuku zayo, ufike uzingene nawe, uyayibona, uend up une groups ohamba nazo ezithile, uhambe nazo, then uzayibhuda. Mna, what I do, I love everyone, I talk to everyone. Ndithetha naye noba umntu uyabona uba kanamdla wothetha nam, okanye mhlawumbi umntu ufilisha into yobana mna ndiseyijongo kunaye. Mna, I talk to everyone, I'm good with everyone, yabo. That's it, mafundi. Wenza njani ukuze kwifemeli yakho kuhlale kumnandi kuthethwa? Kwamna ke, wena ke fundiswa, ubuza into oyaziyo, because we once stayed together. Wena ndake ndahlala nawe efletini, sisherisha iflet sobayi-two. Ngutywetwe, sasisherisha iflet sobabini. Uyayazi uba andingomntu wemutsi, andingomntu othanda kube kubi. I'm a lover, guys. Mna ndiyathanda, ndiyalikhupha uthando futhi I give out love. So andingomntu wemutsi, andingomntu wezimbo. Kwam ndingase kuhlale kumnandi. Ndiba nesitresi sesibhidene notata uTshangana. Yho, ndithi ndixikixe ndisetawuni, sendixikixhe ndisemsebenzini, ndide ndi-end uphe ndiqonda uba mandiyibhreyikhe i-ice, ndibe right. Ndive ndithi mntu wam, ndakhumbula mna benquba, ndiyamkhumbula nyhani umntu wam, ndidikwe kuthula, uyabo. So that's how I keep indlu yam ishushu, kumnandi. It's not like andinazi challenges. Ii-challenges endinazo endingathi xa ndinonisherishela ningathwala izandla entloko nibuze uba ndizinqobe kanjani, but andijongi kuloo nto, uyayibona, because ndinguthandiwe igama lam, ndingunoluthando, ndingumathandi. I love, I give out love, and ndisoloko ndigiva i-positive vibes and ndisoloko ndifuna soloko kuhlale kumnandi. So yes, another question sinazo siya: usacinga uba nomnye uEva? Yhu! Umntana, hayo, hayi sana. UEva ungabantwana abayi-5 eyi-1, so I would never make that mistake. Niboze niyazi mhla ndaze ndakhulelwa uba iye yayimpazamo enkulu endingayazi uba iyawuze yenzeke njani. Niboze niyazi uba yimpazamo. Yho, niboze niyazi uba yimpazamo, because uEve eyi-1 ungabantwana abayi-5. You can imagine ke, uQhama abe ngabantwana bayi-3 eyi-1, uLunikwe abe ngabantwana bayi-7 eyi-1. So you can imagine into yobana ndinabantwana abangaphi. So andisoze, mntasekhaya, andicingi nocinga uba nomnye uEva. Sorry. Undindi Mfama, mntase, you know your anointing is such so extraordinary. Oh wow, to God be the glory, and your ministry is too much. To God alone be all the glory, my love. Thank you so much for that feedback. How did you handle rejection from people who did not understand your ministry? If you still face it, how do you handle it? I don't want to be don't get with this question. How did you handle rejection from people who do not understand your ministry? I'm from a church that kamnandi understood my ministry. UThixo uye wandinceda ngoba ndifike kwibandla endilindise kulo ke ngoku, yabo. Ndifike kwibandla that understood i-worship okanye that still understands worship by ntoni. Ndafika kwibandla, I've got spiritual parents that love worship, spiritual parents that abayithanda kakhulu i-worship. So ndifike ndablenda ke very well. I don't want to lie, ndifike ndablenda very well with the church, ndaba right. Uyayibona laa nto, iministry yam ndafumana ukufudumala when it comes to my ministry, uyabona. Yes, I did get rejections here and there, but i-rejection of someone that who is not even a worshipper, who is not even in the same field endikuyo, andizihoyi guys ke, especially when someone rejects me ngenxa yento endinayo okanye ngenxa ye-ministry that God has given me of worship. Andiyithatheli ngqalelo mna lo, andiyibali noba yi-rejection leyo mna. If you reject me because of ministering in worship, hayi, andiyibali noba yi-rejection leyo mna, hayi, andiyibali. Uba basekhona basandirejectayo, bayazirejectela. I once shared a testimony in some of the churches, the Temple of Faith in Stutterheim, that ndade ndaba immune kwizinto ezifana ne-rejection. So when someone rejects me, andisayifilishi noyifilisha ngoku, andikuva noba undirejectile, uyayibona. I became immune to i-rejection, so andisena-problem nomntu ondirejectayo. So I cannot say I still face into ye-rejection, and andina-problem nayo. Hayi, andaba immune. Yhu, ndaba immune shem. Okay. Otherwise, for saying I'm anointed, my anointing is extraordinary and my ministry is too much, I give all the glory to the Lord. Ayikho into that I do ngaphandle kaThixo, and ayikho into that I can be able to do engekho uThixo. So all the glory belongs to him and him alone. I will never ever share his glory naye. I will never ever do that. To him alone be all the glory. Thank you. Then uSindiswa, oh sorry, uSindisiwe Sokapase, if ndimpronounce right. Xa ubukhe wamkhalala ubawo, wamkhupha kuwe because you feel like he failed you, uyibuyisa njani i-relationship yakho naye? Okay. Indaba mna, indaba ye-salvation, according to my understanding, is that iyafana nembewu etyalwayo, ne imbewu efakiweyo. I do not believe into yobana uyakwazi wena ukuba uphinde imbewu ye-salvation, let me not ndibe literal kwimbewu like the seed le ifakwa phantsi komhlaba, but imbewu eyi-salvation etyalwe kuwe, andikholelwa into yobana uyakwazi uphinde uyikhuphe. Uzikhupha wena embewini. I'm not sure if I make sense. Awukwazi uyikhupha yona wena, uzikhupha, ne uzikhupha wena kubawo, awumkhupha ubawo kuwe. That's what I'm trying to say. Awukwazi wena uthi ndiyamkhupha ubawo, ha-a. Wena ukhupha isiqu sakho kubawo, yena usekhona, usengubawo, usephaa kulaa ndawo omfake kuyo futhi, but wena ke ngoku it is you that ozikhuphayo kuye, ne. And also on this part of you feel like he has failed you, God never fails. God never fails. He is not a man that he should lie, nor a son of man that he changes his mind. UThixo akayiwi fail. He will never be one. Akafeyili mntu uThixo. Akakho umntu akamfeyile. He is not a failer. Never failed me yet, never failed me yet. Jesus' love has never failed me. He's not a failure. He will never ever fail you uThixo. He will never. uThixo akufeyile. I-relationship yakho naye uzayibuyisa ngoba wena ubuzikhuphile kuye, uphinde wena uzibuyisele. Ngalaa ndlela obuzikhupha ngayo kuThixo is the same way wena ozazibuyisela ngayo kuThixo. Laa ndawo wawumfumene kuyo yilaa ndawo asekuyo, uzawuphinda wena uzithuthe uyozifaka kulaa ndawo akuyo, okanye uye kulaa ndawo akuyo, okanye umfumane ngalaa ndlela wawumfumene ngayo uThixo. He's not a failure and use-available. If mntasekhaya you feel into yobana wakufeyila, I want to tell you and remind you today into yobana he's not a failure. Utsho ezwini lakhe, he will never leave nor forsake us. Ukhona uThixo, uhlale khona, nguwe oye wazikhupha kuye. So wena my sweetheart, zenzele ifavor, uzithuthe uphinde uzibuyisele kuye, usekulaa ndawo umshiye kuyo ke, my loving. I hope ndikuphendulile ke, Masindisindi. And for further mpendulo, zikhona impendulo that endiziqhawulayo. For further mpendulo you can inbox me, sincokole, or rather take my number, ndikuWhatsApp, siWhatsAppelane, sincokole, because I feel like there's a lot from your question that needs me and you si interact okanye sincokole. Uzamajola Mpondomise Jolakazi, mna ndifuna ukwazi what keeps you going xa uziva uphelelwa lithemba endleleni. Uthini kumntu ophelelwa lithemba ukumnika ithemba naye aphakame? What keeps me going? Mna what keeps me going is doing what I love. Ne? Umzekelo, when I'm down apha endlini, financially challenged, spiritually challenged, physically challenged, mhlambi foodically challenged, grocerically challenged. Uyayibona ezaa zinto, because we get challenged by so many things. So when I feel like I'm challenged, nantsi ikeyboard, nanku umntu wam, ndiyithathe ikeyboard ndiyibeke phaa, ndithi ndicela ibethe. Mna once I sing or once I minister in worship, yonke into yam iba ngathi I've got everything figured out. Mna once I minister in worship, yonke into yam iyalunga. I think nomyeni nam ndiyayicinga ngonje uba ndihlela apha uba inoba le nto wayethanda undikhubekisa ngee-Sundays, because he knew into yobana once I go to church, once I get into his presence, or once I minister in worship, ndivele ndibe right. Besithi siphume ecaweni ndibe sendi-right. You know this guy, besike sithi mhlawumbi singathethisani endlini, mhlawumbi kukho loo nto sibhidene ngayo, ayithathe ngokwakhe ikeyboard. Uyayazi immediately kuqala ucofa la maqhosha, noba bendiqumbile ndilele ekamereni, ndizawuphuma ndize lounge ndizomamela le nto ayidlalayo, and I will end up singing, I will end up ministering in worship. So mna doing what I love or doing umsebenzi kaThixo is what keeps me going. Indenza ndive kamnandi loo nto leyo, and indenza noba bese ndityhafa okanye nditheni, but once I do it ndiba mnandi. Umntu ophelelwa lithemba, bazalwane, iBhayibhile ithe, I love this verse and I quote it every time most of the times when I minister in worship, I quote this verse, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things, exception of none, all other things shall be added unto you. Once uzixakekise ngoThixo okanye uzixakekise ngeento zikaThixo, uThixo uzixakekisa ngeento zakho. That's what I've learned mna endleleni yam yokukholwa, ukuba let me do umsebenzi kaThixo and then uThixo will take care of izinto zam. That's all I can say, my love. That's honestly all I can say. Makhe sifuneni ubukumkani bukaThixo, guys. Zonke ezinye izinto zizilandelele. Imali iyazizela. I shared, bendiyisharisha phi okanye ndenza ividiyo, but I didn't post it. Ndithetha ngento yobana I always wanted to have portraits. I always wanted to have imizobo yam, ndikuthiwe ndizotyiwe ngumntu. Ndandinga-afford, singa-afford nomyeni wam, singenamali, singenantoni. Actually nangoku andika-affordi mna ubhatala umntu ozobayo ndithi makasizobe, andinayo imali yaloo nto. But kulaa vesi xa isithi zonke ezinye izinto ziyalandela, ndinee-portraits mna ngoku, ndiyazotywa ndingakhange ndicele uzotywa, ndivele ndizotya athi umntu ndikuzobile sisi. Uyayibona ezaa zinto zinjeyana, when you keep yourself busy zizinto zikaThixo, uThixo will take care of izinto zakho, and uThixo knows what we want. Yebo, let me not go further. Mna ndifuna ukwazi uba ungowaphi ngokuzalwa and how did you meet your husband. I think I've covered that, Khangelwa, but ke I'll be short, mandiphendule nawe ungafilishi into yobana ndikuphendulanga. Khangelwa Thiwani, ngokuzalwa ndisuka eTsomo kuGxwala Ubomvu, isithili saseTsomo kwilali yakuGxwala Ubomvu ngokuzalwa. That's where I'm from. How did you meet your husband? We met at church. My husband was a keyboard player at church and I was a worshipper, so that's how we met. Bendiyiphendulile kuqala. USibongile Mos wawuzifunde phi na iziteketiso uteketisa ngazo kwamntu endlini? Sorry guys, ne-sinus. Wena tata, wena mntana. Masibosholodiza, sibosho nini? Masiboshololozi, sibosheleleza. Ndawuteketisa kwa wena lowo mna. Iziteketiso zifundwa phi na Sibongile? Andiyazi. They come out naturally. Andizifundanga ndawo. Noba ndidalwe nazo. Ndingumateketisa. Ukhalipha imo Ndamase Machongwe, zintoni uThixo ombulela ngazo ezinkulu akwenzele zona ebomini bakho? The gift of life. Guys, for being able to wake up every morning, prepare for your kids, prepare for your husband, prepare for yourself, plan for uphangela or anything. Nje, for the fact that when I wake up in the morning, umphefumlo wam usesenyameni. That is one of the greatest things that uThixo continues to do for me. And it's one of the greatest things that I would forever be grateful to God ngazo for as long as ndisaphila. For being able to wake up in the morning. Kukho abantu that esithi xa sivuka thina bangalenzi ixesha bona bangavuki. So I gift of life is one of the greatest things. Ndiyayibona yonke enye into as materialistic, but nje for being able to breathe, nje ukukhupha nje umphefumlo kukodwa, for me it's one of the greatest things uThixo that still continues to do, because it's something that he does on a daily basis. Ezinye it would be ukuthatha ministry yam from being a worshipper at church to being able to minister to a lot of people. So that's also one of the greatest, I wouldn't say achievement, one of the greatest things that the Lord has done for me is kukuba ngoku ndithi xa ndicula ingoma iyoreacha abantu aba more than 3 million. To me, it's no child's play, bazalwane. I know it's not, u-3 million ayiyo nekota yabantu abakhoyo apha emhlabeni, but for me it is great, guys, to be recognized or to be known by 3 million people. Bayazi ba there's someone onje, noba balazi igama lam abanye, that they just know the song, yabo. To be known by so many people, to me that's one of the greatest achievements. There's quite a number of them ke izinto that I'm grateful to God. In fact, mna everything that uThixo andisikelela ngayo kum inkulu, yabo. So unkulu wakho I might not understand mhlawumbi utsho ubukhulu obunjani, because even ministering kwi-Crown Gospel Awards, sharing a stage with the great gospel ministers, ooBhuti Ayanda Ntanzi, ooXoli Mncwango, abantu endandisherisha nabo phayana, quite a number of people, ooPastor Sebenzuza, ooBhuti Jumbo, yabo. To me yinto enkulu leyo. I don't know ke noba mhlawumbi kuwe izawufika ibe ngunkulu na, uyayibona into endikutshoyo. How many kids do you have biologically? Lulu Mambhele, ubiologically yintoni? Yintoni ubiologically? Ndibuza umbuzo nam ngoku, yintoni ubiologically? Mna I'm from a background apho ndingazange ndaxelelwa ngobiological. No, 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 ntontonikhali. Mna zange ndaxelelwa ngezo zinto. I'm from a background eyayi, umzekelo mna ndikhula from amakhaya amanintsi, ndikhuliswe ezindlini ezinintsi, and I was taken as ndingumntana walapho biologically. Mna ndandizitreata futhi uba ndingumntana lapho biologically. So mna kwivocab yam kanti andinabo biological, uba who is my child biologically, who is not my child biologically. Mna wonke umntu endithi kuni ngumntanam, ndithathe nini uba ngumntanam biologically, uyabo? So abantwana endinabo biological bathathu, Qhama Sande, nguLuniko, nguIvakele. So I've got 3 kids if ngubiological ke kuwe. Andiyazi noba kuzawufika ibe ngubiological na, kuba ndisitsho into yobana mna andisuki kwi-background enento ezobiological. Ndakhuliswa komnye umzi, ndaphuma kulaa mzi ndaya komnye, ndaphuma ndaya komnye, and mna ndandisho okanye ndisesho uba ndingumntana phaa biological. Ndiyekeni mani nento zobiological. How do you do it to keep your marriage? What is your secret? Okay, how do you do it to keep your marriage? What is your secret ukuthi uhlezi kumnandi? Because it seems like you've been together for a long time and you're still happy. I wish to get married too one day with a person who fears God. Ukile wakhubeka at church, wafisa ukuyeka waliduba. Ukile wafeel like people are jealous of your worshiping spirit in church, maybe worship team. How did you overcome it? Okay. Uqale ngeyokuqala, how do I keep my marriage? How is the secret to keep my marriage kuhlale kumnandi? Benditshilo previously ngoba ibuzwa ngufundiswa le question ukuthi mna I'm a lover, I give love. Do you know into yobana endlini, especially as a woman, if ungumntu ohleli nje unemutsi u-10 10 u-10 10, indlu it ends up kungabikho mandi endlini, because kaloku thina singabantu abangomama sithi abenza amakhaya. Yes, sithi abawenzayo amakhaya. I-happiness yalapha kwam, for my house to be olu hlobo ilulo okanye for us to be as happy as we are endlini yam, yenziwa ndim as a woman, yabo, nge-attitude yam kuqala, yabo, towards abantwana, towards my husband, towards people that abangena apha endlini. Uyayibona le nto nditshoyo? So mna kuhlala kumandi kwam because singabantu bothando, ndingumntu wothando. So loo nto ndayikhuphela nasemyenini nam, wangumntu nasebantwaneni bam. Abantwana bam ndabafunda, ndibakhulisele eluthandweni, uba bafunde uthanda, uyayibona? So that's how I keep my house warm. Yes, we've been together for a long time. Yo, we've been together, I mean, 10 years is no child's play. Ukile wakhubeka echurch, ecaweni kukhubekoko, ecaweni ukhubekoko. Ndikhubeke kanintsi ecaweni, futhi kuzo zonke icawe, konke amabandla eseke ndakhonza kuwo, ndikhubekile straight enkonzweni. Ukhubekoko, ukhubeka oko, ndisakhubeka nangoku ecaweni, but it never crossed my mind into yobana ke kule ndikuyo icawe ayikakhe ifike into ethi mandiyiyeke icawe because ndikhubeke. Andikasifumani isikhubekiso esindenza okanye let me rather say ndisigqithile istage apho ndithi xa ndikhubeke ecaweni ndikhutshwe kukukhubeka ecaweni. Ecaweni uba ndiyaphuma, ndizawuphuma kuba ndiziphumela, not kuba ndikhutshwa sisikhubekiso. Ndasigqitha eso stage apha ekukholweni kwam. I think as we grow spiritually, as we mature spiritually, ziba khona izinto that ofundayo ukungazithathi personal okanye ungazithatheli, yabo, ungazithathi too much, zingahlali igqithi kuwe, uyabo? So ndisakhubeka ke ecaweni nangoku, ubhishophu khashawutise ndikhubeke, but xa siphume enkonzweni ndiphume ndiye emishini, ndiyoncokola naye, sihleke intsini, ndilibale uba ebendikhubekisile ecaweni, because ubhishophu wam ungumntu oshawutisayo, so ungakhubeka oko, uyabo? Andikakhe ke ndicinga uhamba ngenxa yokhubeka ecaweni, no. You feel like people are jealous of your worship? No, I never felt like, azange ndakhe ndafeelisha uba kumntu ojealous ngoministerisha kwam, because nam ekugqibeleni andiministerisheli bantu, I minister for God. What I'm doing, I do it for God, I don't do it for people. If bendiyenzela abantu, mhlawumbi I would notice abantu that are jealous. I do not notice people that are jealous because andiyenzeli mntu, ndiyenzela uThixo. So yes. Okay, second last question: wenza njani isithando endlini yakho ukuze kuhlale kumnandi nomyeni wakho ahlale nomdla nguwe? Hayi, I think uzayiphendula ke le ubaby. Baby, uyintoni kudala ndiphendula question? Yintoni ekwenza uhlala unomdla wam phanini baliloza? Baby, phendula. Uyahleka ke umyenam because le, I think he was the perfect candidate to answer le, because nguye lo uhlale nomdla wam, uyabo? Otherwise ke guys, nditshilo, I'm a lover, I love. Mna when I love you, I love you. So umyena makana choice but to love me back, because ndimnika uthando, that's all I give him. I respect him. I serve my husband like no one's business. Before I go out to serve other people, I serve my husband qala apha endlini. I love my husband, and everyone that knows me knows into yobana ndiyayithanda umyenam and andidlali ngomyenam. Ndidla ngotsho ndithi xa ufuna ugeza, rather ugezele mna. Do not touch my husband, maro. You touch him, you get me. So I think that's one of the reasons ke simenza, because he feels into yobana uprotected naye kum. In as much as I feel protected around him, he also feels the same way, because ndiyamprotecta in so many things and ndiyamthanda umntu wam. Last one, andinambuzo mna qha nanku: can I book you to my Thanksgiving soon, please? Ncebsi, you are speaking my language, language of booking, so please book me, my love, uze ndikuthi ha invoice undibhukishe. Ndi-available, sithandwa sam. We will talk on inbox. Please do inbox me so that we talk further. Uthetha kamnandi xa uthetha ngondibhukisha, kaloku into yobhukisha into emnandi bethunana. So let's talk on my inbox. And yeah, I hope I have answered you guys. Siyabuya. No part 2. And on part 2, on some of the questions that you guys have, I promised uba ndizabe ndikuye nomntu wam apha. Hawu, uzawusundijonga kanjalo, uzawuza umntu wam. Some of the questions that kwesithi umisa ingcucu, some of the questions that you guys have, ezinye I feel like inganguye umntu onokwazi ukuziphendula, uyabo. Umzekelo, into yoba ndimgcina njani ahlale endithanda, heyi bethunana, because nyhani i-tricky indaba yabantu abangootata. So yeah, I think he will answer some of the questions that are similar to that one. Other than that, let me love and leave you. God bless you super and abundantly above everything you may ask or think. God bless you. I love you. Bye bye.